A presenta nan cifranan pa loke ta trata aña 2015. Den ambos caso nos ta sumamente contento cu e resultadonan di esaki. Pa loke ta trata aeropuerto, un biaha mas nos ta mira un bon aña 2015 sigur, caminda cu naturalmente den e siman venidero nos lo presenta oficialmente e cifranan aki cu a wordo presenta awe. Mi ta kere pa duna un elogio tambe na e Junta di Supervision, pero tambe na henter aeropuerto di Aruba, mirando cu ta bira e di 2 aña consecutivo tambe cu lo keer uit un suma pa loke ta trata e concession fee, manera ta conoci anteriormente, te cu aña 2004, cu tabata tin un prestamo cu a wordo haci den exterior pa loke ta trata e expansion di nos aeropuerto na aña 97, cu esakinan a wordo completamente paga na 2004 y pa cual naturalmente tambe desde aña ey a hiba un conversacion y negociacion cu aeropuerto di Aruba, cu banda di loke ta trata dividendo cu ta wordo paga na gobierno di Aruba, cu lo cuminsa cobra tambe pa loke ta trata uso di servicionan cu ta wordo brinda di gobierno. E tempo ey el a wordo gevries pa un periodo di 20 aña, caminda cu esaki ta significa cu un suma cu a wordo poni como un suma gefixt e tempo ey na 97 di 6 dollar, na cierto momento lo mester negocia pa cuminsa paga esaki, di 6 dollar pa pasahero, y na 2004 nos a yega na un acuerdo caminda cu ta cuminsa na un suma di 2 dollar 50 cu lo mester wordo paga pa cada pasahero cu ta transita na nos aeropuerto, banda naturalmente di e dividendo cu ta wordo paga, cu a significa un suma substancial y cu, manera m'a bisa, un biaha cu esaki wordo entrega den jaarrekening otro siman pa aeropuerto di Aruba, lo defini automaticamente e dividendo cu e aña aki definitivamente ta mas halto cu aña pasa pa loke ya caba a presenta, y sigur e concession fee aki tambe ta uno cu ta surpasa tur perspectiva cu ta tin pa loke ta trata e fondonan cu gobierno lo mester ricibi for di nos aeropuerto. Kiermen, un pabien hopi grandi atrobe na tur esnan cu ta labora na nos aeropuerto y naturalmente ta muestra tambe di e negociacion cu a tuma lugar na 2004, cu awor aki ta duna su resultadonan positivo pa e presupuesto tambe di pais Aruba pa loke ta trata 2016. Ta mustra cu loke nos a premira, no solamente nos a logra, pero nos a surpasa esaki cu mas o menos un 25%, awor surpasa loke tin den presupuesto di 2016 como entrada di aeropuerto. Y mescos a tuma lugar pa loke ta trata nos oficina di turismo SG, cu awe tambe, manera m'a bisa, reuni cu e junta di supervision, pa cual nos ta spera tambe cu pa otro siman atrobe e jaarrekening di ATA tambe lo keda cla. For di financial statements nan cu nos a discuti awe, bo por mira claramente cu a logra un surplus pa loke ta trata e presupuesto di ATA di 2015 na un suma di 17.1 miyon florin cu a wordo genera. For di 17.1 miyon cu naturalmente lo mester delinea a den liña cu e cambio di ley cu nos a haci na december ultimo, caminda cu ta pone cu e fondo di reserva y ora lo mester un minimum y tambe of y of un maximum pa loke ta trata fondo di reserva aki, contrario na ley anteriormente ta papia unicamente di tin un maximum, cu a bira minimum na 3 12, kiermen un kwart di loke ta trata e presupuesto di mercadeo. Esey nos a logra aña pasa caba, e aña aki lo cu cambio di ley aki ta pone cu e maximum aki por wordo hisa y naturalmente den conversacion cu lo tuma lugar tambe cu management como tambe board lo mester fiha e ora cuanto di e 17.1 miyon aki lo bay ora pa por poco poco vul aan conforme e ley e maximum cu por yega na dje pa loke ta trata e fondo di reserva di ATA. Mi ta kere cifranan ta mustra pa nan mes cu awe mainta sigur, manera m'a bisa, tabata dos reunion sumamente positivo. Mi kier felicita tanto oficina di turismo, tur empleadonan dan, su CEO atrobe pa un aña excepcional di ATA, un di miho añanan pa loke ta trata resultado tambe financiero, y como tambe e junta di comisarionan, board of directors, cu naturalmente ta haciendo un trabou fantastico. Y esaki tambe ta acompaña tambe naturalmente cu nos a ricibi siman pasa. 14 di, sorry, den kaso aki dia 14 di april si, nos a risibí tambe e rapòrt definitivo di Centrale Accountantsdienst, manera ku nos a trese e konsepto dilanti algun dia pasá, kaminda ta koinsidí tambe ku no solamente Ofisina di Turismo na e momentonan aki ta kumpli ku naturalmente e responsabilidat ku e tin i ku e aspekto finansiero ta un sumamente alentador i positivo, pero ku tambe Centrale Accountantsdienst a hasi su estudionan, a hasi su onderzoeknan pa loke ta trata e forma ku ata ta operá i den e rapòrt definitivo ku awe nos ta trese dilanti ta mira tambe ku Centrale Accountantsdienst den un forma hopi positivo ta relatá e onderzoek ku nan a hasi anan i ku a kaminda ariba e aspektonan finansiero ta duna nan konsehonan tambe ku ta sumamente positivo. Si mi mester lesa definitivo kiko a bira e konseho pa loke ta trata manera mi a bisa den pasado e parti di interne financiële beheersing, akinanan e advies di Centrale Accountantsdienst ta ku de relevante interne financiële beheersingsmaatregelen geen materiële tekortkoming hebben gekend en indien deze in enige vorm wel aanwezig waren, dat deze in afdoende mate vervangen zijn met aanvullende controlewerkzaamheden zijdens Ernst Young. Pa loke ta trata e internal audit functie, meskos, konseho ta dat de internal audit bij ATA op zich adequaat is opgezet. Tevens komen wij tot de conclusie dat Ernst Young op zich effectief gebruik heeft gemaakt van de verrichte internal audit werkzaamheden. I asina ei, bo por mira ku kada bes tin un konklushon sumamente positivo pa ku ATA. Tin naturalmente espasio pa mehorashon i nan ta trese esaki dilanti tambe den sierto aspektonan ku mester tuma lugá den ATA i naturalmente esakinan ya kaba Ofisina di Turismo mes a tuma e desishon huntu ku Ernst Young ku lo traha riba nan pero ku pa e aspekto finansiero, e maneho finansiero, e desishonnan pa ku e kaminda ku mester kana pa loke ta trata internal audit i aspekto finansiero di ata, ku esakinan ta wòrdu kategorisá dor di Centrale Accountantsdienst komo uno sumamente positivo. I mi ta kere huntu ku e sifranan ku ta wòrdu presentá awe dor di naturalmente e estadonan finansiero di ámbos kompania ku lo kondusí na e jaarrekening otro siman, ya kaba nos por antisipá ku e dos identidatnan aki, kompanianan aki, definitivamente a konosé un aña 2015 sumamente positivo, e aña mas positivo den eksistensia di di ámbos kompania i ku naturalmente gobièrnu na su turno ta felisitá e dos identidatnan aki no solamente pa a kumpli ku loke nos a pronostiká i ku tin den e presupuesto 2016, pero ku ámbos kompania i entidat a surpasá e espektativanan ku tin poní hankrá den nos presupuesto. Sa si pregunta di parti prensa? Placa cu a cobra bai laga esaki ta bai aumente of ta bai mantene así mismo manera? Turismo ta cobra turistanan pa camber. Esei ta e fondo toch di ata toch? No, di ata nos no a aumenta ningun fondo. Esaki ta manera cu nos a inicia e proceso di ata, ke men a base di e room tax y a base di e $10 cu ta wordo cobra pa e vliegticket den e caso aki, ke men no tin ningun gasto of cobro adicional ku a wòrdu introdusí, sino ta e último ku tabata 4 aña pasá. I no ta intenshon tampoko pa bin ku kualkier tipo di oumento whatsoever. Mi ta kere ku e sifranan aki ku nos ta presentá awe, nos ta sali for di un époka kaminda ku 5 aña pasá ofisinanan di turismo di gobièrnu tabata kosta gobièrnu banda di e room tax ku tabata wòrdu kobrá, mas o ménos 27 mion e tempu ei tabata wòrdu kobrá na room tax i e gastonan di ATA su operashon tabata rònt di 57 mion, ke men tur aña gobièrnu tabatin ku kontribuí ku 30 mion te ku 5 aña pasá. I awor aki nos tin un situashon kaminda ku gobièrnu no ta kontribuí ku ningun fondo adishonal di belasting, di pagadó di belasting di Aruba, al kontrario, ke men nos a save e 30 mion ei, a save e empleadonan ku no ta empleadonan públiko mas ku awor aki ta kai bou di gasto di ATA sui generis i on top di dje ta generá e tipo di resultadonan aki manera m'a trese dilanti di mas o ménos 17 mion ku ta e resultado ku tabata tin promé. ku disidí ainda kiko ta bira e kontribushon na e fondo di emergensia di Ofisina di Turismo ku ya kaba a logra su minimum ku ta na 18.7 mion si mi no ta herá ku ta loke minimalmente e lei ta eksigí i awor aki lo mester disidí for dje fondonan aki kuantu lo bai destiná pa logra yega poko poko na e maximum ku ta definí tambe pa lei ku bo por tin den e fondo di emergensia aki. Awor bo ta resta apart di paga tur kos tur kos, tin un destinashon pa hasi sierto kambio den maneho di turismo of algo, bai otro merkadonan ku nos ta nos ke haya ora Europa? Pak, tin tin un presupuesto ku ta wòrdu naturalmente traha tur aña, presupuesto aki ta wòrdu aprobá tantu dor di parlamento komo minister i i e board sierto momento i den e planifikashon ei Naturalmente ta hinca e strategia cu bo ta impone pa e aña ey. E resultado financiero aki, pa ley ta mustra cu ta un resultado financiero cu bo a eherce tur e strategia cu bo tabata tin den e aña ey, pero sin embargo a logra un un deficit positivo, ke men bo a logra den e caso aki un entrada adicional cu ta bay pa gobierno, ta bay den caha central di gobierno. Den pasado nos a adkirí un suma adishonal, manera ta konosí, di 5 mion ku ta inkorporá den e presupuesto di ATA ku ta bai spesífikamente pa e produkto Aruba, mehorashon di produkto Aruba, pa por huntu ku e fondonan di TPF perkurá pa diferente aspektonan di infrastruktura, di edukashon, di seguridat ku por òf ta nesesario pa por mehorá ainda e eksperensia di e produkto Aruba pa nos bishitantenan. I loke nos a papia di budget ta ku pa 2016, mirando e diferente kambionan ku nos ta pronostiká ariba loke ta trata e otro akomodashonnan, ke men e fenómeno global ku tin pa hendenan bai usa otro plataformanan ku no nesesariamente ta esnan ku hotèlnan ta usa, manera Airbnb, otronan, ku bo ta bai akapará e kambio global aki huntu ku loke nos por verwagt for dje merkado venezolano, ku manera nos sa ta sigui ta un merkado ku ta bishitá nos isla dos sekshon: unu ku ta esnan ku ta bin i ta gasta i ta kontribuí i ta e di dos merkado ku mas ta gasta akinan na Aruba na momento ku nan ta ei, i bo tin un grupo grandi di nan, mas ku mitá di esnan ku ta bishitá nos na e momentonan aki, ku ta ègt e grupo ku ta bin i ta bin pa por bai bèk ku e dòler i dje forma ei por benefisiá nan mes dentro di e ekonomia venezolano. Bo mester separá e dosnan aki, pero tambe bo mester prepará bo mes ku na sierto momento ora Venezuela, gobernashon disidí, polítika disidí otro i ku e fenómeno aki mester terminá, nos mester tin semper konsiente den nos kabes ku nos tin mas o ménos un 150 pa 170 mil bishitante di Venezuela na e momentonan aki, ku ta esnan ku ta bin i ta raspa kachi òf ta bai ku e dòler aki, ku sierto momento bo mester prepará bo mes tambe pa ora e momento yega ku gobièrnu venezolano disidí ku ta impidí e hendenan aki di sigui biaha òf di sigui cash out ariba e biahenan aki, ariba e dòlernan ku nan ta buska den eksterior, ku bo nos pais den e kaso aki lo por absorbá esaki. I esei ta e motibu ku entre otro tuma e desishon ku ta bai tin ademas di e presupuesto e aña aki. I por tambe tin ku korigí oposishon einan tambe, pasobra mas skucha na vários okashon ta wòrdu bisá ku lo bai usa 20 mion di fondo di reserva adishonal den merkadeo. Esaki no ta bèrdat. A delineá ku un suma di 5 mion ta loke ta bai wòrdu usá, ke men di e 18.7 mion, 5 mion ta loke a wòrdu aprobá ku lo wòrdu usá adishonal pa nos por kontrarestá e fenómenonan ku mi a kabi menshoná aki i perkurá tambe ku poko poko bo por yega bèk n'e normalidat sin ku hotèlnan ta wòrdu perhudiká di dje, sin ku bo sektor laboral ta wòrdu perhudiká di dje i naturalmente bo ekonomia den su totalidat. Meskos por ta den un next rueda di prensa tambe mi lo bin, paso mi ta ripará ku oposishon práktikamente no tin base. Skucha un miembro di oposishon ta papia di ku lo tin diferente aerolíneanan ku nos ta bai pèrdè, ku kantidat di stul etcetera for di Aruba ta surpasá misa kuantu por siento, 25,000 stul ménos ku nos tin, etcetera, etcetera. Laga mi desmentí esaki kategórikamente. Al kontrario, mi ta kere si bo mira e kantidat di stulnan ku nos ta bai tin pa zomer awor aki nan, nos ta surpasá hasta e aña anterior ku tabata un aña eksepshonal. Pa e mercado Mericano, naturalmente, bo tin e cancelacion cu a tuma lugar di Insel pa Miami, cu naturalmente tin su efecto, pero cu naturalmente ta laga e cantidad di stoelnan obtenibel toch practicamente mescos cu aña pasa, por ta un verschil di 1%. Bo ta papiando por ta di seis, 7000 stoel di diferencia cu por ta nos ta bay tin compara cu aña pasa, pero lo suficiente. Pa winter nos ta mira cu for di mercado Mericano aki atrobe lo tin un gran cantidad cu lo surpasa atrobe e perspectivanan cu tabatin di aña pasa, dus di winter 2015. Winter 2016, 2017 nos ta mira cu ta bay tin mas stoelnan available un biaha mas, cu ta conduci tambe na loke nos ta verwacht naturalmente y cu ta e meta cu tin patras di e mercadeo adicional, e strategia adicional aki cu nos ta menciona pa por recupera e grado di ocupacion den hotelnan cu nos ta mira cu cada biaha nos bishitantenan ta scoge pa otro tipo di acomodacionnan ariba nos isla. Y esey ta caminda cu nos ta trahando p'e hunto cu Oficina di Turismo, hunto cu aeropuerto den e caso aki y e Asociacion di Hotelnan Aruba, tanto AHATA como ATSA, pa nos por logra e balance aki y continua cu e resultadonan sumamente positivo cu nos tin. Pa loke ta trata mercadeo, tambe m'a scucha for di skina di oposicion ta papia di cu awe nos no ta haciendo bon na Europa, cu tin menos hende ta bin di Alemania of di Gran Bretania. Ambos atrobe ta statementnan falso cu no ta berdad y mi lo bin cu e cifranan proximamente caminda cu awe si bo compara loke nos ta ricibi for di Alemania, loke nos ta ricibi for di Gran Bretania, Inglatera, compara cu 5 aña pasa, nos ta surpasa esaki cu mas di 30, 40%. Ke men e informacionnan aki cu mi ta lamenta profundamente cu ta sali for di oposicion simplemente pasobra no tin argumento por perhudica e industria door di crea e negativismo sin base aki cu oposicion ke crea. Pa hopi dia, mi no a scucha oposicion papia di barconan crucero, nos a scucha nan diferente biaha ta papia, mi ke sa e ultimo cifra cu m'a wak ta papia di un aumento di casi 40% pa loke ta trata e prome 3 lunanan di barconan crucero, cantidad di bishitantenan cu tabatin riba nos isla. Nos mes ta verwacht naturalmente cu durante henter e aña nos ta bay termina rond di mas o menos un 6, 7% di aumento den cantidad di bishitante, pero atrobe ta un muestra cu oposicion no na un forma sistematico, no na un forma organisa, tambe cu su criticanan, pero caminda cu bo piki un luna cu ta bay robes den 10 of 12 cu a bay positivo, ta purba di gara un punto politico, lubidando cu bo ta crea un atmosfera y turismo, henter su curason ta drei rond di positivismo cu bo crea un clima naturalmente di inversion cu ta haci posibel naturalmente pa nos hendenan pa sigui engrandece e meta cu nos tin pa loke ta trata turismo, mas ainda ora ta forma parti asina integral di e totalidad di bo economia. Ke men, mi ta kere mensahe pa nos oposicion den caso aki ta pa ta un tiki mas sincero cu comunidad, pa ta un tiki mas al caso ariba e resultadonan cu nos ta conoce. Cabe menciona un rato pasa dos resultado sumamente positivo pa loke ta trata empresanan, tanto ATA como aeropuerto, resultadonan cu Banco Central a caba di saca pa loke ta trata aña 2015, como un crecemento atrobe den tourism receipt di casi 3%, despues di 4 aña consecutivo di crecemento di rond di 5 6%, ke men bo ta mira continuamente cu naturalmente e indicadornan cu tin di nos bishitantenan ta sigui ta positivo y mester crea tambe e clima ey pa nos por sigui inverti y sigui crea vehiculonan, manera cu nos ke logra cu e plataforma cu nos ta bezig cu nos a reuni 2 dia, 2 siman pasa y cu nos lo sigui cune den e siman venidero pa crea mas oportunidadnan pa mesun bishitante cu ta bin Aruba awe por gasta mas ariba nan trip pa Aruba. Nos sa cu tin puntonan cu mester wordo atendi cune, nos sa cu punto di servicio ta uno cu mester atencion di inmediato y pesey tambe pone un enfoke mas grandi ariba e parti di Aruba Certification Program. Tur hende a compromete ariba aspecto aki, tur hende across the board a realisa y ta comprende cu si bo brinda un mihor servicio, esey ta significa un mihor imagen di bo producto, pero mas ainda, ta significa mas venta di bo producto. Di dos, nos mester percura cu instancianan na Aruba, banconan muy en particular y asociacionnan di negoshinan na Aruba, cu bo mester crea mas plataforma pa hendenan por paga tambe cu no ta just cash. Nos pais ainda ta hopi limita. den e forma automatico pa por paga. Mester crea e vehiculo aki tambe cu riba via tarhetanan, sea ta credit card, sea ta debit cardsnan, cu hendenan por paga hopi mas facil cu manera cu ta na e momentonan aki. Practicamente nos industria ni pa 30% ainda ta haya e posibilidad di paga otro formanan cu ta cash, y siendo cu tur estudio ta bisa bo cu si bo por brinda mihor, si bo tin un industria, un destinacion cu por ofrece un mihor forma di pago, cu hendenan por paga cu credit card unda cu nan bay, sea ta den taxi, sea ta riba lama, ora nan ke bay water sports, ora nan bay un tour, etcetera, etcetera, cu e ta crea automaticamente djis di door di brinda e posibilidad ey, 18% adicional di benta cu por tuma lugar door di un mihor forma di pago. Y asina ey, naturalmente nos ke identifica punto pa punto cu lo contribui pa cu e bishitante cu ta bin Aruba aki por laga mas atras den nos economia. Bon, esei no ta un sorpresa, pasobra nan a vosferá esei na diferente okashon. I no ta kueshon ku den e kaso aki AHATA ta wak e bienestar di e doñonan di e edifisionan i di e propiedatnan. Gobièrnu na su turno i mi persona ta wak e e benefisio di e komunidat di Aruba, di esnan ku ta biba ariba e pida baranka aki. I esei ta e diferensia básiko. E loke ta wòrdu proponí den e lei aki naturalmente ta básikamente loke lo kier logra ta ku ningun hotèl mas na Aruba por wòrdu bendí ku un kadena ku ta 100% all inclusive, manera ku a tuma lugá den e kaso di Rio resientemente na momento ku Westin a wòrdu bendí na nan. Nos tur ta kòrda e diskushon ku tabatin na Aruba i ku na un forma unánime 21 miembro di parlamento a sostené gobièrnu e tempu ei den su afan pa bin ku un lei pa regulá esaki, ke men tur frakshon den parlamento a sostené gobièrnu pa bin ku un lei ku lo prohibí mas all inclusive na Aruba. I e ta lógiko pasobra parlamento ta para tambe naturalmente pa e bienestar di e komunidat di Aruba, e bienestar general, e algemeen belang ku tin den e kaso aki. I di dos, nos ta eksperensi'é tambe na momento ku hera Radisson e tembe lo a wòrdu bendí un bia mas ku un kadena di all inclusive i si no tabata pa e enbolbimiento di gobièrnu den esaki ku a evitá esaki, nos lo tabata tin atrobe un kantidat grandi di kambernan all inclusive adishonal. Nos sa ku na e momentonan aki tin vários hotel. Kòrda bon, gobièrnu a tuma un desishon ku nos no ta krese den nos kantidat di inventario di hotel mas na un forma akselerá. Aki aya nos lo bai pa un boutique hotel, nos lo por bai pa sierto niche market ku bo ke logra atrabes di un hotel, ke men gruponan spesífiko, pero ku den kantidat di kamber di hotelnan, brand names, etcetera, no nesesariamente nos ke krese na un velosidat haltu. Esei ta trese kuné ku e fenómeno mundial ku den Karibe e averahe ta di 72%, ke men 72 kamber di kada 100 kamber den Karibe ta all inclusive. Na Aruba esaki ta bou 40% ainda. I nos a bisa ku nos no kier bira manera den Karibe pasobra nos dependensia riba turismo ta hopi mas grandi. Ora bo wak loke ta sosodé na Repúblika Dominikana, na Mexico, na Jamaica, ku einanan e kantidat di all inclusive all inclusive nan ta riba 70, 75%, e dependensia di e paisnan ei ariba turismo no ta yega ni 50%. Nos ta yega kasi 90% e dependensia. Kibé nos dependensia riba turismo ta dòbel di e paisnan aki na unda e e gran mayoria di nan kambernan ta all inclusive. I por lo tanto e diskushon ku tin na e momentonan aki ta un lei ku nos a bisa tende nos ke evitá den futuro pa sigui sosodé loke a tuma lugá ku Westin, lokual kasi a tuma lugar ku Radisson, pasobra pa lei nos no por a para e benta di Radisson, e tabata simpelmente pa pa business ethics ku esaki a wòrdu pará, respèt un tiki pa e destinashon a base di e intermediashon di gobièrnu, pero ku riba base legal no por a para eigenlijk e transakshon ei i nos sa ku na e momentunan aki tin mas hotèl ku ta bezig ta den transakshonnan pa bende hotèlnan ku propiedatnan ku ta operá 100% all inclusive. I e lei aki práktikamente ta imposibilitá esaki. E lei ta pone, no ku e ta parele, pero e lei ta krea kondishonnan ku bo mester tin un vergunning speshal. pa opera un all inclusive. Ke men tur hotel ta keda ku nan hotel vergunning ku nan tin, pero naturalmente ku un konklushon, ku un artíkulo adishonal ku bo mester atkirí un permiso spesial pa por operá all inclusive. I nos a kombersá ku e diferente hotelnan, nos a kombersá ku AHATA mes for di aña pasá kaba, i a base di e mesun informashon ku AHATA a duna nos e tempu ei, kaminda ku nan a bisa nos ku mas o ménos entre 10 ku 20% di nan inventario awor aki nan ta bende komo kambernan all inclusive. Nos a bisa e ora, ok, nos no ta bai diskutí si ta 10 òf ta 20%, nos ta bai na e máximum ku nan mes a pone i den e lei ta pone ku tur hotel na Aruba por operá up to, ke men te na 20% ku ta informashon ku nan mes a duna nos e tempu na mesa, nan mag di operá komo all inclusive. I lo tin eksepshonnan, pero a base individual e ora ku si sierto momento pa nos no pèrdè un grupo, pa nos no pèrdè un convention, un kongreso akinan na Aruba, ku sierto momento ta krea posibilidat tòg ku bo mag eenmalig, tweemalig bo mag di surpasá e 20% aki, pero bou sirkunstansia normal bo ta operá konforme loke hotelnan ya kaba ta operando na e momentonan aki. All inclusive no ta bon pa nos, datanan i nos tabatin e bibo ehèmpel na momento ku Westin a wòrdu tumá over i esei ta e úniko data ku tin, sifra ku tin ku ta verídiko. Na momento ku esei a tuma lugá bo por a weta un dròp di biaha den e RevPAR, di biaha esei ta signifiká bo ta mira un dròp den loke e turista ta kontribuí den bo ekonomia i nos a bisa ku nos no kier esaki mas pa futuro i por lo tanto e diskushon ei lo keda kaminda ku a hata den sierto forma lo para pa e pensamentu di si un dia un hotel ke bai bende su propiedat, ku den e kaso ei segun nan konsepto dor di limitá e vergunning awor aki komo si un vergunning adishonal pa all inclusive ta desvaluá nan propiedat, nos tin sufisiente prueba i sifranan pa mustra ku ta nèt kontrario. Nos ta kere ku a base di esaki e evaluashon di edifisionan ta bai tin un balor mas halto pasobra e tipo di turista ku bo por atraé i e kalidat di produkto ku nos ta bai ofresé ta bai ta duna bo propiedat un balor ainda mas halto den futuro. Danki, Shonan.